Phaidi khe takhurok bukhurok, ang norok bagwi koktang kwtal tubu phiyuka haino hai. Tini bo khna nailai nai ta. Tini koktang kwtalni, tinini koktang kwtalni bumung kai bwsa bwtharma do. Tabuk Tripura hao Tiprasarok jekhaino bwsa bwtharlai tongo, chwla wngwi bo bwrwi wngwi bo. Abono twi nang koktang kwtal tangsa takha kok hai se koktang kwtalni bumung bwsa bwtharma. Phaidi khna nailai yan. Hao khwnaya, twio khwnaya, wakma kongrai mantwi. Jugo khwnaya, obotar nukya, twio wa kwthang petwi. Bwsa bwtharma kok asai phaikha. Amchai gwnangwi tongphla laikhwi. Bwtharnai chwla mung Rothindro. Bithi chariwi bwsa bwtharo. Bonono hino bwsa bwtharma, thongaro kwlai manliya buma. Bwsa bwrwino hamjakya hinwi bwthar khibika bithi chariwi. Kirima singcha, wanama singcha, abo bwswk se khairokma singcha. Hani saka bai nokhani tola, tai tamo nukna tongkhu nwng sala? Tamo wngbaikha chini dopharok, Tripura hani Tiprasarok? Kasawi phaikha koktwma kotor, okni bwsano bwtharma khobor. Bini bumungno bwsa bwtharma, kapsimang kabwi lenglaijak buma. Mane oksingni achai phaimani, ha kotor nugwi berai naimani. Omo hairok le nuk twrwng yakhu, cherai phangsini khwk khwna yakhu. Tabukno nugo, khwbo khwnao, bwsa bwtharma Tipra hao. Sebuk khai tongo Rothin TSR. Tongma chama khai dui number bakpar. Para khai bini bumung Rajnagar. Tola sikokni jotoni kobor. Abono hino bwsa bwtharma, ama bwsago jormo nama. Mobai bwtharkha khosi khoroknwi, bwrwi bwsa mang tabuk bai kwnwi. Swkangni masa, tabukni masa. Akol kwrwi jat mora nangnaisa. Kolopjak phuru kwchar wngmani, chuwak kephego bis kwlaimani. Aboni bagwi bwsa bwtharo. Masa bai thakya tai josi joro. Buma bupharok bwsa bwtharma, abo jotono chini Debbarma. Chakiri khaio dosi dui tara, bihik bo bini esi ek jora. Bwsarokno bo bwtharkha jora, record khai rikha sara Tripura. Bwtharnai bupha mung Rothindro, bono nukhaino boi kharo kharo. Swraimung nangjak chini dopharok, Tripura hani Tiprasarok. Aboni bagwi thwilaimang tongo. Kubui Kaitorni swraimung nango. Monono hino Kolijug nangma, yak baithang baithang bwsa bwtharma. Hambai tinini bwsa bwtharma koktang rom paikha, takhurok bukhurok norok naidi, tai norok khoroksa tei khoroksano share khlai laidi, eka norok subscribe, like, comment, share khlaina ta pokdi, ang norok bagwi teibo khwnatok khwnatok abo hai koktang kwtal kwtal tubui phai tongo, nai tongdi, naising tongdi, hai khe ang teibo tubui phainai.